Hanya meunoe masalah ulama geumeupolitik. Bak lôn, lôn tuan pribadi kan hanjeuet politik. Harus geumeupolitik, wajéb geumeupolitik ulama. Tapi dengan cara jih, bék geupeudong partai. Nyoe untuk taubah saboh sistem, geutanyoe harus berada dalam sistem. Han mungkin taubah sistem ketika geutanyoe berada di luar sistem. Artinya geutanyoe keuneuk ubah, keuneuk peugah, keuneuk ubah undang-undang, mestinya geutanyoe beujeuet bahagian daripada ureuëng nyang atur undang-undang atau nyang peugah kanun. Jadi uroe nyoe, menyangkut dengan maksiat lam, ataupun hal-hal yang melanggar dengan aturan syariat yang na lam media, nyoe memang hal yang gohlom tersentuh hukum. Padum-padum saat ka u likot, termasuk lôn dan ureuëng-ureuëng nyang laén nyang tergabung dalam Forum Dai Aceh, ka lheueh geupeugöt audiensi ngon DPRA, Komisi 6 yang membidangi menyangkut syariat Islam. Jadi, uroe nyoe, hana sentuhan hukum, hana konsekuensi hukum apabila na pelanggaran syariat Islam yang na lam media yang dilakukannya oleh ureuëng Aceh, walaupun di luar Aceh, dengan menggunakan bahasa Aceh dan sebagainya. Pakon hana? Karena hana soe peugöt kanun. Yang na adalah undang-undang ITE. Undang-undang ITE ngon kanun nyoe jiôh berbeda. Kemudian, uroe nyoe pakiban cara kanun nyoe beulahé, peu kheueh maksiat di dalam media maupun luar media. Meunyoe maksiat di luar media, memang ka na kanun yang mengatur. Tapi ketika ada pelanggaran hukum syariat Islam yang dilakukan oleh ureuëng-ureuëng Aceh yang berdomisili di Aceh maupun di luar Aceh dengan menggunakan bahasa Aceh dan notabene mereka adalah orang Aceh yang berada di luar Aceh maupun dalam Aceh, nyoe hana saboh aturan baku, hana kanun lom. Ha, maka jih, uroe nyoe taneuk peukong syariat, mestinya ureuëng-ureuëng nyang na lam parlemen nyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang muphom syariat. Ha, jadi han mungkin taneuk peukong syariat, ureuëng nyang lam parlemen nyan ureuëng hana muphom syariat, hana mesti dari kalangan teungku nyang muphom syariat. Ha, meunyoe geutanyoe sendiri yang di luar daripada nyan, taneuk pelajari, apa salahnya? Memang kewajiban kita pelajari syariat. Kemudian, dalam media, peunakheun maksiat yang terjadi dalam media nyoe sebenarnya hana wajéb, lagée cerita meunurot lôn peugah, hana wajéb lé geutanyoe taneuk tegur awaknyan bila dilakukan secara pribadi, hana dipamerkan bak umum, hana dipamerkan bak umat, hana dipamerkan bak media. Jadi, persoalan na saboh pemahaman, jika ulama geuterjun dalam dunia politik, maka ulama nyoe reuheuet marwah. Nyan pemahaman yang keliru dan nyan adalah digembor-gemborkan lé ureuëng-ureuëng yang berpikiran liberalis dan peukheun sekuler untuk bisa dipisahkan antara ulama, agama dan politik. Han rhot marwah sidroe ulama ketika geuterjun dalam dunia politik. Ha, meunyoe rhot marwah ulama geuterjun dalam dunia politik, sungguh Rasulullah hana berpolitik, sungguh para sahabat hana geuterjun dalam politik. Ha, kemudian, dalam peukara cegah maksiat, nyoe, ketika gurée-gurée geutanyoe dalam geucegah maksiat, dihujat, dihina dan sebagainya, nyoe han rhot marwah gobnyan karena dihina. Meunyoe rhot marwah gobnyan karena dihina bak geucegah maksiat, sungguh rhot marwah para sahabat ketika diperjuangkan agama, irhom éh unta, dipoh geuh bahkan. Meunan cit pada perjuangan-perjuangan Rasulullah yang penuh dengan tantangan. Kalau memang Rasulullah, maka ka lheueh geupeugah lam hadis, "Qulul haq walau kana murran." Katakan yang benar walaupun itu pahit. Memang ka nyan adalah konsekuensi amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi uroe nyoe salah satu trik nyang lagée geusampaikan lé Bang Armet, hana cara laén, geutanyoe beujeuet keu salah bahagian daripada pembuat undang-undang, pembuat kanun, termasuk kanun pelanggaran syariat Islam yang na lam media sosial. Karena pengaruh media luar biasa nyoe. Maksiat di luar bahkan hana seberat, sepengaruh maksiat yang na lam media. Meunyoe maksiat di luar real dan di luar nyata, di alam nyata, di luar media, nyoe sangat terbatas. Ruang gerak sangat terbatas. Kemudian dipeubuet maksiat bak saboh-saboh teumpat, ureuëng nyang di teumpat laén han kalon, hana kalon. Kemudian peureulée proses, peureulée payah jaga-jaga baik lé ureuëng, kemudian peureulée modal untuk ijak bak saboh-saboh teumpat untuk peubuet maksiat. Meunyoe lam media, lam kama. Kemudian efek jih trok bak aneuk-aneuk geutanyoe nyang malam-malam hana teungeut gadôh ngon HP, teuma eu mandum peue nyang dilakukan lé ureuëng-ureuëng nyang peubuet maksiat lam media. Nyan mantong sekadar pandangan Bang Armek meunan. Jadi uroe nyoe, peue solusi? Solusi jih cakeuh beujeuet geutanyoe sebahagian daripada ureuëng-ureuëng nyang membuat kanun, nyang uroe nyoe hana kanun nyan. Kanun untuk tersentuh ureuëng-ureuëng peubuet maksiat lam media hana. Ya, bacut mantong lôn tamah kan. Uroe nyoe geutanyoe hana meukleh ngon ulama. Bandum partai lokal hana meukleh ngon ulama. PA peunasihat juga ulama kan? Peunasihat PA juga ulama, peunasihat partai-partai laén geupeuduek ateueh juga ulama. Jadi bandum partai na ulama. Artinya talakée peunutôh bak ulama, walaupun nyang tamong lam parlemen kon ulama. Bék di bak na teubayang lé geutanyoe, nyoe abu-abu nyoe keuneuk duek sebagai bupati, keuneuk duek sebagai gubernur kon, tapi ureuëng-ureuëng nyang geutunyok lé abu nyang akan duek. Meunyoe geutanyoe meuseu hal keucil taneuk boh aneuk, nan aneuk tajak bak abu tayue boh nan, hal nyang besar sebesar lagée nyan calon pemimpin masa hana talakée peundapat bak ulama. Ya, meunan. Terima kasih. Maka jih jinoe soe mantong nyang duek dalam politik boh segi ulama soe mantong lah. Bagian peukong NKRI sit mangat peugah. Kon data geutanyoe. Lagée kanun-kanun nyang ka ijok pat teuseuntuh teuma, nyang ka na ipeugadôh. Jadi keunan lom dalop jak peukong lom NKRI. Peugah haba jeuet raya panyang. Misi dan misi keudeh di. Ilôn hana kupatéh lé peukara-peukara nyan inoe. Beutôi kupeugah. Jadi kaluwa tadeungoe haba bak TikTok ah. Haba raya panyang teudaci buet keudeh mandum peukong. Ka mutah teuh. Nyang salah teutap salah, nyang beutôi teutap beutôi. Nyang ka geupeubuet sapeue tan hak bansa Aceh. Malah maksiat rata lungkiek di Aceh. Ka peugah kanun nyoe kanun jéh. Ka 18 thon ka. Uroe nyoe nyang peureulée tanyoe teupeue bahwa tugaih cegah maksiat nyoe kon hanya tugaih teungku. Agama nyoe kon milék teungku dan kon milék ulama. Ya, nyoe nyang harus, walaupun uroe nyoe tanyoe watée na ureuëng peubuet maksiat, ulama sebagai sasaran. Na ureuëng peubuet maksiat pat sagoe teuh, nyan ulama sebagai sasaran. Cuma uroe nyoe tak kureueng tasadari lé geutanyoe bahwa tugaih amar ma'ruf nahi mungkar nyoe adalah tugaih geutanyoe meunyoe mantong na tameuiman Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai Nabi, mantong tameuiman ngon kitab Al-Quran, nyoe tugaih geutanyoe, kon tugaih ulama. Kon tugaih teungku, tugaih bersama untuk tacegah maksiat. Saboh hadis Nabi, "Man ra'a minkum mungkaran." Apabila geutanyoe takalon keumungkaran, takalon deungon mata bahwa lahé keumungkaran, sabab hana neuyue cegah keumungkaran nyang hana lahé. Ha, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadihi." Maka ubah keumungkaran inan ngon keukuasaan. Inan hana geupeugah, hana geupeuwajéb bak ulama, kon keu ulama, kon keu kon ulama, kon keu ureuëng politik, bandum. Ateueh nama ureuëng Islam nyang mengaku Rasulullah sebagai rasul, nyan hadis Nabi. Tugaih geutanyoe cegah keumungkaran, nyan adalah tugaih bersama, kon tugaih para ulama, kon tugaih teungku-teungku khong, tapi uroe nyoe ka tapeuduek ateueh ulée ureuëng nyan. Jadi, falyughayyirhu biyadihi. Langkah awal untuk cegah keumungkaran adalah biyadihi, dengan makna kekuasaan. Oh na kuasa ulama uroe nyoe. Maksud kekuasaan nyan punya kekuatan politik, punya kekuatan hukum, punya payung hukum ketika mencegah kemungkaran. Na payung hukum, na perlindungan, sidroe ureuëng geucegah keumungkaran hana keunong pribadi geuh. Karena na dilindungi oleh hukum, gobnyan sebagai badan hukum. Di contoh lagée pemerintah, yadih inan, yadih dengan makna kekuasaan adalah yang mau, yang berkuasa untuk bisa mencegah kemungkaran. Pemerintahan. Yang kedua, fa illam tastati' fa bilisanihi, han sanggup dengan kekuasaan, geutanyoe uroe nyoe hana kekuasaan, kon ureuëng nyang berpengaruh, kon pemerintah, hana kapasitas untuk cegah dengan yadih, dengan kekuatan, dengan kekuasaan, fa bilisanihi. Maka cegah kemungkaran dengan lisan. Nyoe kheueh nyang geupeubuet lé gurée-gurée. Ha, nyoe kheueh geusampaikan lé gurée-gurée. Tinggai geutanyoe nyang hana tajak beuet nyoe tinggai tadukong sagai. Sabab agama nyoe kon milék teungku. Agama nyoe beuban cegah keumungkaran nyoe kon geupeuban ateueh ulée teungku, kon geupeuban ateueh ulée ulama mantong. Bandum geutanyoe aneuëk umat manusia nyang mantong meuagama deungon agama Islam, mantong meutuhan deungon Tuhan Allah. Jadi uroe nyoe geutanyoe ka mangat tapeugah, "Ipat hana gon cegah, ipat hana gon cegah," peue milék soe po agama nyan, peue milék teungku, peue milék ulama. Geutanyoe peue ka hana teucegah ka tangieng keu mata teuh. Dan hana wajéb geutanyoe empat IPD tajak cegah keumungkaran di Banda Aceh. Hana wajéb ureuëng Banda Aceh geucegah keumungkaran di Lhokseumawe. Karena geupeugah inan lam syahadat nyan, "Man ra'a," melihat kemungkaran. Deuh takalon dikeue mata kemungkaran. Lagée kemungkaran nyang teujadi dalam media, deuh takalon dikeue mata. Hana wajéb ata hana deuh takalon. Nyang neupeuwajéb kemungkaran bak hal-hal nyang deuh takalon. Ha, barô tingkat terakhir, meunyoe hana sanggob ngon lisan, ha, watée tacegah kemungkaran, meusalah ngon pribadi, diancam pribadi, ha, fa biqalbihi. Wa zalika adhaful iman, nyang cegah kemungkaran deungon lisan nyan seuleumah-leumah iman geutanyoe. Jadi uroe nyoe bék mangat deungon serta-merta taneuk peugah lé geutanyoe, taneuk peusalah ulama keutika na ureuëng peubuet maksiet. Ya. Nyoe toh konsep geutanyoe meuagama lagée nyan, keutika na ureuëng peubuet maksiet nyang salah ulama. Rot toh tameukonsep nyan. Ha, dan ulama Teungku, ureuëng nyang jeuet tham saboh-saboh buet nyoe teuntée saja ureuëng nyang ka meungeutahui buet nyan salah, berarti otomatis uroe nyoe ureuëng nyan ka jeuet geutham keutika ka geuteupeue buet nyan salah. Maka uroe nyoe teuntang masalah ulama, ulama nyoe uroe nyoe sesuai lagée neupeugah lé droeneuh bunoe, keutika ureuëng nyoe hana geupeugah berarti kuasai. Kuasai arti kata nyoe istilah jih bukan ikut ureuëng, bukan ikut taikot ureuëng laén. Tateupeue uroe nyoe bahwa Provinsi Aceh nyoe di bawah Indonesia. Yang mempunyai kekuasaan uroe nyoe adalah meunyoe di dalam Presiden Joko Widodo. Nah, meunan di geutanyoe ureuëng jalankan di dalam pemerintah Aceh nyoe adalah sebuah provinsi. Di dalam provinsi tersebut nyoe telah dimanage macam-macam aturan nyang na di dalam nanggroe nyang jeuet tajalankan. Nah, meunan. Jadi tentang perkara ulama uroe nyoe orang yang mengetahui selaku komando. Uroe nyoe lôn maksud jih ngon leubeh ileumé droeneuh uroe nyoe. Tetapi droeneuh uroe nyoe hana miyueb muprang, nyang muprang lôn. Nah, ketika di saat lôn muprang uroe nyoe, lôn mempunyai kekalahan di saat di bidang ideologi. Maka nyoe akan lôn hadirkan ureuëng droeneuh selaku gurée-gurée di ateueh lôn. Ka meunan makna jih. Rasulullah jameun, tuan lôn, Rasulullah jameun di politik uroe nyoe bukan ikut daripada buet-buet kafé, tetapi kiban cara geukuasai uroe nyoe nanggroe kafé nyan oleh Islam. Ya, meunan. Jadi beda. Jangan salah faham jih. Oke, oke. Uroe nyoe luruskan. Lôn coba luruskan. Lôn ingat. Lôn coba luruskan bacut, Bang. Neupeugah lé Bang Armet, ureuëng nyang jak ikeue adalah ureuëng nyang muphom teuntang agama. Muphom teuntang agama nyoe fardhu ain, Bang. Fardhu ain. Ka wajéb ateueh geutanyoe. Pakon geutanyoe hana muphom agama, pakon hana tajak beuet. Jak beuet untuk muphom teuntang syariat nyoe adalah kewajiban, terutama fardhu kifayah. Ya, hana jeuet tapeugah lé meunan, pakon uroe nyoe, nyoe tanyoe peu kheueh hana kewajiban untuk tuntut ileumé, untuk tamuphom syariat. Peu kheueh uroe nyoe tanyoe kon ureuëng syariat. Ya. Pakon, bacut, Bang. Nyoe lôn koh, Teungku. Nyoe lôn koh lôn lakée meu'ah lé bacut. Masalah lagée droeneuh peugah nyan memang ka beutôi. Uroe nyoe di geutanyoe nyoe ileumé agama nyoe cit peureulée, kiban ka peureulée ain ateueh geutanyoe memang wajéb peureulée tapeugah harôh tameurunoe. Ka meunan. Tetapi kadang-kadang uroe nyoe kan tingkat kemampuan pembatasan geutanyoe di saat talakukan saboh-saboh tindakan nyoe kan terbatas. Awam dengan di pihak teungoh dan nyang leubeh tinggi. Kalau kan beda-beda di tingkatan jih. Tingkat tentera, letnan jenderal dan pelan-pelan nyoe beda status jih, ka meunan. Nah, ketika uroe nyoe peukara Aceh nyoe dikomandoi oleh ulama untuk pemberantasan masalah masjid-masjid ataupun mentang-mentang syariat Islam di Aceh, maka lôn rasa akan berjalan. Ya, meunan. Uroe nyoe kamoe kon meupeusalah ulama. Sebenar jih kon meupeusalah ulama. Tetapi istilah jih teknik politik uroe nyoe untuk beujak tentang perkara Islam uroe nyoe roh geumeurat partai. Sementara tateupeue sama-sama partai itu sebuah jalur atau jembatan untuk menuju legislatif. Legislatif adalah orang yang menjalankan peraturan yang diberikan oleh pemerintah Indonesia terhadap provinsi. Nah, meunan. Jadi ternyata ulama uroe nyoe berpolitik sehingga masyarakat uroe nyoe tidak lagi, kiban ka hana respect lé terhadap gurée-gurée. Karena apa? Ka geuteupeue. Na geubaca, na geubaca peraturan. Jadi lôn rasa lagée Kan hana salah, lôn peugah hana salah, beutôi kan. Geutanyoe adalah saboh provinsi nyang diatur lé, peue kheun, lé NKRI. Tapi uroe nyoe nyang ka ibi, syariat Islam uroe nyoe nyang ka ibi, oh na ka jalan. Pakon han jalan? Karena ureuëng nyang na dalam parlemen untuk menjalankan syariat Islam adalah acuh tak acuh karena kurang memahami syariat. Nyoe bék tapeugah ata laén lé, ata nyang ka na kalau saya dah bubuet. Ya, oh lian meunoe lah bacut teuk. Han hina, nyoe sigoe teuk lôn ulang, bang. Han hina sidroe-droe gurée, han hina sidroe-droe ulama keutika geucegah maksiat nyoe han mapan, han rhot marwah gobnyan keutika hana berhasil geucegah maksiat. Tidak berhasil atau gagal dalam perjuangan, nyoe leubeh mulia daripada hana memperjuangkan. Nyan peureulée tapahami lé geutanyoe. Gagal sahabat dalam neuba Islam na nanggroe, bahkan Rasulullah hana berhasil ketika geuhijrah nanggroe Taif, geurhom ngon Mekah. Apakah Rasulullah gadôh marwah geuh? Hana. Han gadôh marwah, ulama han gadôh marwah. Gurée-gurée geutanyoe ngon karena perjuangan geuhnyan gagal. Nyang gadôh marwah adalah ketika dia tidak mau berjuang. Harus jih ureuëng nyoe, geutanyoe ureuëng muphom lam, jadi tidak berbicara partai, ureuëng muphom lam dunia politik harus bersama-sama ulama. Ulama beuseiring ngon umara. Ureuëng nyoe harus sejalan untuk ubah peunakheun kanun lam, peunakheun ubah nyang leubeh. Nyang beurangkat contoh lôn peugah. Nyoe contoh. Lam contoh nyang ubeut mantong. Ketika konser di Banda Aceh. Konser, pakon konser jalan, ulama peu kheueh hana dalam pemerintahan? Na, tapi hana kapasitas. Hana kapasitas, meunyoe peukheun Pemda, Pemda plus, plus nyoe ulama, ka u luwa nyoe. Hana kapasitas. Hana geutham, hana teukenan ulama inan. Jadi, ulôn tapeugah teuk, watée keutika syariat Islam hana jalan, ka tasalah ulama, tapi lam dunia politik han tapuroh ulama. Han tapuroh gurée-gurée. Kiban dan peusalah ureuëng nyang hana tem tapuroh sajan. Berikan kesempatan, mereka juga berhak untuk berpolitik. Mereka juga berhak untuk berpolitik. Sama-sama manusia, katanya, na hak untuk menyalurkan aspirasi, na hak untuk menjadi bagian daripada dalam terjun dalam dunia politik. Toh ulama nyoe, nyang kheun ulama nyoe, abu-abu geutanyoe nyoe hana geujak terjun ngon langsung ke dunia politik, tapi hanya ureuëng geupeujok lé gobnyan uroe nyoe nyang terjun ke dunia politik. Dan beda pikir, nyoe bèk sagai-sagai salah pemahaman lé geutanyoe, beda pikir teungku-teungku nyoe hana muphom tentang politik. Oh, teungku-teungku uroe nyoe dum S2 ka lheueh. Pakar hukum, pai di Kuta Krueng contoh. Ya, di Kuta Krueng S2 dum. Dan di tempat-tempat lain, di Mudi, di Samalanga, dum S2 gurée-gurée geutanyoe nyang that muphom masalah politik. Jadi beda pikir lé geutanyoe, uroe nyoe geutanyoe nyang muphom politik, ureuëng jabeue hana muphom politik. Ha, nyan nyang bèk sagai-sagai geutanyoe tapikir uroe nyoe lagée nyan. Lôn sendiri, lôn S2 cit. Tapi ilôn dari beuet. Kan bèk tapikir lé geutanyoe uroe nyoe nyang ureuëng jak beuet hana muphom politik, hana muphom struktur pemerintah, hana muphom tatanan pemerintahan. Nyan nyang salah cara berpikir geutanyoe. Ya. Nyang meunyoe taeu politik Indonesia, awak meupolitik nyang di Indonesia, bèk tapeugah ureuëng Aceh di luwa Aceh. Meusoe-soe lawan politik Indonesia. Meuteumé Yahudi, meudan talui Yahudi. Nyang penting. Artinya, meunyoe standar jih ulama-ulama nyang berhadapan meupolitik ngon Jawa, ya. Nyang standar jih. Habib Rizieq Shihab, sidroe, Ustaz Abdul Samad. Meunyoe ureuëng-ureuëng laén sang na. Hai teulat, han lawan. Sabab Jawa cukôp teuga puséng-puséng. Alèh meunoe lom birajul masalah syariat Islam di Aceh. Huköm di Aceh ka tumpang tindih. Ya, meunan. Meunyoe bak lôn, lôn pribadi, jadi hai meunyoe neupeusalah jeuet cit. Nyang bèk neuseurapa ku lagèe seurapa di cuek ureuëng nyan, nah, nyan bèk cit, nah, meunan. Jadi meunyoe bak lôn, menurut pengamatan lôn, meunyoe masalah syariat Islam di Aceh nyan bak lôn saboh penghinaan bagi bansa Aceh. Karena apa? Lagèe ibarat, lagèe contoh deuh neukalon. Geulakèe lé bansa Aceh uroe nyan, lé rakyat Aceh geulakèe pelabuhan bebas Sabang. Ibeudôh jih masa rezim Habibie deh, ibeudôh ci peugöt tembok saboh pelabuhan bebas Sabang. Ipeugöt, ipeuduek jih tembok. Ikheun bak pemerintah Singapura, ikah meunyoe na ata tom brok, moto-moto brok, honda-honda brok, jak boh keudéh Sabang, ipat kana tempat boh brok itu. Hana sepenuh hati nyang dibi lé pusat. Nyang na sepenuh jih dibi 100 persen untuk Aceh na teupeu, ubeng kana iperjuangkan di Aceh. Nyang geuperjuangkan lé ureuëng-ureuëng, jeuet takheun, lamiet-lamiet Jawa di Aceh. Nyang na ipeuturot lé Indonesia sepenuh jih nyang keu Kodam sagai. Kodam karena untuk kepentingan jih, untuk kepentingan pertahanan kekuasaan penjajah di Aceh. Nyan beutôi. Nyang laén, geulakèe pelabuhan Sabang di Aceh. Pelabuhan bebas Sabang. Ipeugah tembok sagai inan, lé jak mé Tombruk keunan, jak boh Tombruk keunan. Lé nyang geulakée geulita apui, mé geulita apui neujak meunyoe neueu Malaysia kan, ngon ata di Aceh hana meudaleh, bak geutanyoe payah takheun geureupoh manok di Malaysia. Nyang ipeuduek di Matang ngon teumpat keureukoh nyan, nyang geureupoh manok geulita apui. Kan lagée nyan. Meunan cit syariat Islam di Aceh kan malahan meunyoe na peulabur-peulabur asing nyang tamong u Aceh, bah, malahan ji-imik-imik, jipeuyö ngon ata nyan lé pemerintah pusat. Ikah keuban cara keuneuk labur di Aceh. Yeh, di Aceh berlaku syariat begini begitu. Keuban cara ada pekerja-pekerja kah, ini pakai ilu-ilu, rok mini macam kah, hanjeuet kami malahan ipeuyö lom, amna. Nyang keujeuet, malahan ureuëng-ureuëng Indonesia sendiri meunyoe ini jak u Aceh merasa ragu-ragu, merasa cemas. Karena ia takut masalah undang-undang syariat dan masalah keamanan jih. Padahai bukti jih, fakta jih, watée nyang ka lheueh lé jak u Aceh dum hana sapeue. Hana terjadi pencopetan, hana terjadi bulan-bulan lagée daerah-daerah laén, irampok, itak bak-bak jalan, hana kejadian, hana langka, mantong langka di Aceh. Malahan daerah paling kondusif di Aceh, daerah Indonesia paling kondusif dari premanisme nyang keu di Aceh sagai. Nyang meunan. Alèh nyang meunoe masalah ulama geumeupolitik. Bak lôn, lôn tuan pribadi kan hanjeuet politik. Harus geumeupolitik, wajéb geumeupolitik ulama. Tapi dengan cara jih, bék geupeudong partai. Sabab meunoe keu jih bék geupeudong partai. Meunoe Abi Rajul lôn peugah. Partai nyang ka lheueh geupeudong nyan, nyang ka lheueh geupeudong nyan PAS nyan di Aceh lé ulama. Ka meunan, nyan akan jeuet keu tameng. Akan jeuet keu umpeuen kawé daripada untuk dimanfaatkan lé pihak musuh untuk jiadu domba antara geutanyoe. Nyoe nyang rancangan. Lôn bagi intelijen lôn kupeugah terang-terang. Nyang jipeugah rancangan di Indonesia jinoe, beukeban cara di Aceh beuteujadi pertembungan antara ulama dan umara. Bila singoh rakyat Aceh jibeudôh, nyoe contoh, meunan pemilu ka meunang PAS, jibeudôh jiputéh fanatik-fanatik nyang partai laén, ka saling menghujat, memfitnah hingga terjadi kekacauan, perkelahian dan pembunuhan di Aceh. Bila nyan terjadi, ka geubeudôh ju. Terjadi sama, nyan teungoh dirancang jinoe beuneuteupeu Abi. Nyan bah. Nyang teungoh jirancang jinoe supaya di Aceh beuteujadi. Geutanyoe keuban cara bék beumadu domba nyang dirancang Prang Cumbok jilid 2. Nyan meunan. Beurjih versi jih sagai beda. Beurjih Teungku Cumbok dan pengikut-pengikut kan pro keu Belanda. Sementara ureuëng-ureuëng nyang ulama dan para alim ulama hana mendukung Belanda hingga geumeuprang ngon Teungku Cumbok, wajar-wajar saja. Nyoe seubalik jih jinoe nyang teujadi. Jinoe para ulama geuikot program Indonesia. Geutheun program Indonesia. Jadi, nyang hana theun program Indonesia jinoe jeuet takheun garis, secara garis besar jih KPA. Ya, meunan. Jadi meunan Teungku nyang ya terjadi meunoe kan jibahu ulama keunan lam kubang bui. Ya. Ilôn cukup sayang keu ulama. Ulama nyan meunoe kupeugah Abi Rajul. Bagi lôn, teumasok droe-droe lôn kupeugah walaupun gohlom jeuet keu ulama na. Sang meunyoe lôn pribadi meunyoe keu droe, meunyoe ureuëng nyang hujat droe, meunyoe meukeue-keue ngon lôn bak muka kutakat. Neupatéh. Ateueh nan droe hana salah. Bék ilée nyang ulama kupeugah. Nyoe droe meuteue. Jak fitnah droe begini bitu lagée lam beureuta. Meunyoe meukeue-keue ngon lôn berarti bucong bulillahi taala bak muka mai kutho. Jih-jih mama kupoh. Neupie ju keuban. Ya. Jadi bunoe bah nyang droe peugah beutôi hana salah. Kan nyan kan kekhawatiran geutanyoe selaku ureuëng-ureuëng nyang cinta keu ulama, ka meunan? Kekhawatiran geutanyoe keu selaku ureuëng-ureuëng nyang cinta keu ulama. Nyang keuneuk sampaikan kan hal-hal nyang simpel. Tanyoe hana berbicara untuk tuntut hak, hal-hal nyang laén nyang kana nyoe berhasil tajalankan. Geutanyoe selaku ureuëng sajan ulama nyoe beuseiring berjalan. Lôn bang, ilôn kon ureuëng partai, lôn pegawai negeri. Lôn pegawai negeri, tapi peureté ureuëng-ureuëng nyoe, lôn sajan PA, broken. Han berarti nyang Dek Fad na ijak keunoe rumoh. Umi Kalsum keunoe rumoh geujak. Karena lôn na jamaah geupike dan sebagainya jih kan. Fatullah. Na nomor WA lôn bak nyan, na nomor WA lôn gobnyan bak lôn. Na geujak rumoh, bahkan lôn peusijuek bak balée lôn, bak teumpat, bak dayah lôn. Lôn peusijuek. Gobnyan lhée droe ureuëng nyan nyang bandum-bandum dari PA. Hana lôn teurimong dari nyang laén. Ha, karena geutanyoe, nyoe lôn di dayah tanoh bang di Beurnon, di Paya Lupon. Mungkin nyang teupeue Paya Lupon, neuteuoh kiban ureuëng nyoe hana meutuka lom, hana meutuka, peukheun nyoe teumpat Komandan Hamid inoe, teumpat nyang di sana nyang ramé that ureuëng nyang syahid inoe di teumpat nyoe, bak teumpat lôn duek nyoe, bak gampông lôn nyoe. Hana meutuka lom, hana meutuka lom, nyoe Aceh di Aceh nyoe meunyoe gampông dayah tanoh hana lom meutuka bendera, bang. Gohlom na meutuka bendera. Tapi lôn kon ureueng politik, lôn Kementerian Agama, kon ureueng politik, 20 thon ka lôn pegawai negeri dan hanjeuet berpolitik ngon pegawai negeri. Ha, dan lôn sajan ureueng nyoe, di Pidie, meuseu memang nyan, tanyong bak Abu Sarjani, tanyong bak ureueng nyoe, kan berarti anti PA hana. Sajan meureukeun. Tapi geutanyoe kiban cara beuseiring sepemikiran dengan ulama. Jika memang partai peuneukeun, PA nyoe keuneuk rekrut kalangan ureueng-ureueng nyang geutanyoe ulama leubeh jroh lom. Ureueng-ureueng nyang geutanyoe oleh ulama, walaupun dari kalangan, dari golongan PA cit. Ha, jadi, nyoe nyang sampaikan, bang. Kon beda pemahaman dia, saboh tujuan bandum. Tainginkan nanggroe syariat nyoe, nyang kana nyan lé beujalan. Bèk tapike pulai lé, memang Indonesia nyan, ka droen peugah meuneukot. Tapi, uroe nyoe kiban cara nyang kana nyan beujalan uroe nyoe. Ureueng tinggai teuk WH pat nyang ka meulang kaleuet lan, hana soe tham lé maksiet. Kamoe hana meubeudôh, nyang na bak kamoe su agam ceurobong mi, bak mimbar-mimbar khutbah, bak mimbar-mimbar dakwah kamoe meusampaikan. Tapi kuasa untuk terjun lapangan langsung hana mampu, hana keukuatan hukum. Ya, jadi bak jaroe-jaroe ureueng droeneuh lah nyang na keukuatan hukum singoh nyang akan jeuet keu mitra kerja para ureueng-ureueng, peukheun para-para ulama untuk peukheun memberantas maksiet. Nyoe lagèe contoh, tanyoe tamong lam media, padahai lôn ureueng nyang paleng anti ngon TikTok nyoe jameun kon. Tapi ureueng nyoe mesti tatamong. Mesti tatamong peugah hai takalon. Sabab aneuk tanyoe na pakai HP, aneuk droe na pakai HP, aneuk lôn na pakai HP, lam HP na TikTok, lam TikTok na buet-buet nyang meusaboh macam nyan. Hana tabiarkan, bang. Karena nyan ka ipeuleumah, kecuali hana ipeuleumah, ibu maksiet keudroe lam rumoh. Ya, meunan, bang. Jadi, ureueng droeneuh mandum, nyoe lôn lakèe idin karena na jamé, kan. Lôn lakèe meu'ah jika na kesalahan kata tutur kata, nyoe sebagai tuka-tuka pikiran, mungkin dengan lagèe nyoe tanyoe leubeh terbuka pemikiran, dak pun, ke depan, jika pun ulama na lam parlemen, ureueng PA lam parlemen, ya sama-sama tanyoe tetap tadukung. Siapa pun mereka yang terpilih menjadi legislatif maupun yudikatif maupun eksekutif. Terima kasih bang, lôn lakèe idin. Penting beuna sajan ulama mantong. Walaupun hana berpolitik bersama ulama, tapi tanyoe adalah bahagian daripada ureueng nyang bela ulama. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Program lé pemerintah Indonesia jinoe na teupeu. Ya. Yang pertama, MoU Helsinki nyan beujeuet jibungkôh, isampôh, itanom keudeh u Nusa Kambangan. Meunan cit sigoe ngon anggota KPA. Tujuan jih nyan, nyang keujeuet jinoe idrop lé asai na nyang keusilapan bacut nyang ipeubuet lé anggota KPA. Boh nyang ka lheueh teujadi kon tabela pancuri, bèk salah, nyang salah teutap salah. Bahan, tapi nyang tabandingkan ngon keusalahan di pusat Jakarta leubeh rayeuk nyang dipeubuet lé ureueng Aceh, lé KPA. Contoh lagèe Teungku Agam ureueng nyan, lagèe Ayah Apui keuh, nyang idrop baroesa. Sengaja dipublikasi nyan, sengaja ipeugöt lagèe nyan, supaya rakyat Aceh, ureueng awam nyang terutama, beubenci keu, beujijik keu pihak KPA. Ya, meunan. Supaya ureueng KPA beuterpojok. Ya, meunan. Ya, hingga jipeugöt publikasi macam-macam pengkhianat lah, begini begitu kan. Lé ureueng-ureueng nyang ka jih. Ya, bang. Jadi, hanjeuet tapeugaréh ban salah sidroe, hanjeuet tapeugaréh mandum lé geutanyoe, hanjeuet tapeusama rata. Sabab hana mandum meunan. Ya, meunan. Jadi, nyan tujuan jih. Bila singoh MoU Helsinki atau pihak-pihak KPA ka jidrop mandum, sama dengan tanyoe Aceh ka meuwoe lom lagèe masa jameun. Ya, bang. Lagèe masa Soeharto atau lé masa Soekarno. Bahkan geutanyoe ukeue, nanggroe nyoe bumoe Aceh, nanggroe Aceh Darussalam akan dipelah dua, peugöt dua boh provinsi. Nyan nyang teungoh di, kiban cara nyan beuberhasil di Aceh. Ya, bang. Nah, dikarenakan peulom na ureueng-ureueng nyang tem na pengkhianat-pengkhianat dalam bumoe Aceh, walaupun jih pendatang di bumoe Aceh. Ka meunan, nyan meunan nyang diprogramkan. Jinoe bila ka geubeudôh ulama ka geupeugah partai. Jadi, sabab ulama nyoe bagi ureueng Aceh ibarat mutiara. Ha, bahwa nyang geujak ulama geutem tanpa geulhôh putra nyang akan teujadi ukeue, sabab le ureueng tanyoe meunoe berpikiran sempit. Ban geupike ka ban geupeubuet lé Abu ka beutôi nyan. Hana geuteupeue Abu nyan silap geucok langkah. Bèk lé tapeusalah kan silap geucok langkah. Ha, meunan. Jadi hal nyang meunoe jeuet takheun na sentimen pribadi pih nyoe hingga terbentuknya lagèe meunan. Ha, jadi geutanyoe mudah diprogram, geutanyoe ureueng Aceh jinoe mudah diprogram di Jawa. Mudah untuk jipeupuak-puak. Nyan nyang tujuan di Aceh nyang ka berhasil jinoe di Aceh. Nam boh puak ka di Aceh. Tujoh boh ngon ureueng peujuangan. Nam boh puak ka keuban dan meusaboh. Sabab meunoe, seandai jih neukalon. Ureueng Aceh kan, bina partai di Aceh bèk berkoalisi ngon partai Parnas. Berkoalisi ngon sabe-sabe parlok. Kemungkinan Indonesia goyang. Lalu iya meuri jih. Nyoe kon malahan meunan na partai nyan, terutama lé taeu tangan gadoh nyata takalon. PA geubeugabong ngon Gerindra. Jadi si Gerindra nyan soe Gerindra tu? Keuban menurut pandangan ureueng rakyat Aceh kepada Gerindra. Sabab peue Prabowo dia tu. Seandai jih PA nyoe berkoalisi meusti dengan PNA nyoe sentimen, na sentimen. Hana sama cara meupolitik. Geucok ngon PDA, geugabong ngon Sira atau pokok jih ngon sabe-sabe parlok. Ha. Nyoe kan mandum-mandum keuban cara ingin saya ingin jadi orang besar. Ha, tanpa geukoreksi droe keudroe, na kemampuan droe masing-masing. Boh ureueng dari pihak sibarang gasoe dari tokoh alim ulama atau daripada para intelektual. Ha, jih neukalon di Aceh. Mandum-mandum peureulèe droe duek keuraja. Ha, nyang keujeuet lagèe nyan terjadi dah. Peue barô ka tapeugah that asai man. Kaluwa teuka mudah bak TikTok ngon gola. Nyoe taprek garab pemilu lom, macam lagèe mi rama. Aceh makmur lah, inilah, itulah, segala macam. Meuhak bansa Aceh hai penuhi. Peugah keuneuk. Apam. Jak lé Jakarta deh buka komunikasi. Tepat lé bansa keunoe. Seutôt ka keu, oh na mantong. Gabuek bendera di uroe milad. Habéh milad, habéh. Trok bendera peuduek rumoh. Oh na ka peujuang Aceh merdeka. Ah, geutanyoe dak peugah haba sesuai ngon buet Teungku Mustafa. Jinoe di penjara itu dan peugah ikut segala macam. Dan kamat nyan dah go. Geutanyoe nyang peubuet gob peubuet tu. Di penjara dulu geutanyoe. Nan demikian nyan. Ya, ya, di undang-undang. Geutanyoe han jeuet tapeugah haba lé. Tanyoe gob boh tu.